Abamenyi b'ewodi ya Gisusu nigo bagokeire okwenanwa gwechichaki chechibasari ngaki chisukuru chiganeirie gochiko igorwa aiwiki egocha omorobiro yogenderete ase chiwodi ase bono omugavana we county ya Kisii Mbarati abagakobwatoka chichaki chechi basari gochi ase chiwodi cho erinde abarokiwa babe bagosirwa nigo aba MCA be county ya Kisii bono batenete okwenanwa gwechichaki cho. Litukolia rero chitariki 25 aramisi nilituko twachigeta abantu ba Gisusu gocha koichicheki che basari chicheki chiri baganyereire mono asenge ncho bokorekano bwa bake ne budget ya Kisii County ekagera basari gatebana lakini litukolia rero ninde no mogoko nga ngurunde nguchinde kubwatuka chicheki gwetani eri bweyemo uchiasa abantu baito ba Gisusu skuru ngwe guruchire next week igo bachira so bonge so that abana a week egocha etoka nemba bwate besa bakwira ndire skuru nimanyite nga bune county nabo tutaisane kikwa abayibuli chibesa chikonya abana lakini chiri chinke asenge ncho kubagira abana nande county ngi manenene nechibesa chito ne chinke aba rende ngo this time round tramambi ngo chaka tolomoroberi bokoru chi form so that by next week abana bali ba form 1 bali bata aprete basari banyore chibesa na barabu e week elianse chigokonya se ogo ase school fees yabo maybe ase balance eri baratigari mogoko sana ase basari konya nyora litukolia rero turuo mo MCO ito Anthony Nkundi Kerage na abe no mogoko abana bache bagende school